Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia. Amen. Tabereng ma induk ni haporseaon i, jala na parhusip, i ma Jesus na manongtong parsidangon i, singkat ni las ni roha tu hapina i hian. So dietong i hian, gabe hundul di siamun ni habangsa ni Debata, paingot-ingot hamu ma Ibana, na pataon-taon paraloan sisongon i dompak Ibana sian angka pardosa, asa unang marnaloja hamu, unang mandate tondimuna. Haleluya, martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, Amanami na di banua ginjang, asi ma roham di hami halak na gale on. Diida Ho na gogo do musunami, sai talu tu hami dibahen ala ni hagaleonnami. Dibahen i, hupangido hami tu Ho, sai pargogoi jala pamonang ma hami maralohon musu i, marhite paraonon ni Anak haholongan ni roham, Tuhan Jesus Kristus. Amen. Mari kita. Jadi saya mau 152. Tabege ma barita panaonon ni Tuhan Jesus, andorang so sahat Ibana tu hau pinarsilang i di partangiangan Passion na parjolo. Jadi diarahon Jesus ma na 12 i, jala didok ma tu nasida: Na nangkok ma hita tu Jerusalem, jala tulus ma tu Anak ni jolma i sasudena na tarsurat di angka pangidoan i. Ai pasahathon ma Ibana tu angka pardenggan, gabe insahanna, leanna, jala tiduranna ma Ibana. Dung i mulak mangolu ma Ibana di ari patoluhon. Alai ndang diantusi nasida agia otik sian i, na buni do hata i sian rohanasida. Ndang diboto nasida na hinatahanna i. Dung i dipinsang angka sintua ni malim dohot angka Parise ma rapotta. Didok nasida: Aha ma bahenonta? Ai ndang do tanda dibahen halak on. Molo hita pasombu Ibana, porsea ma halak saluhutna tu Ibana, gabe ro ma halak ro mangarampas tanonta dohot bangsonta. Alai hehe ma sada sian nasida, i ma si Kayapas, sintua ni malim di na sataon i, didok ma tu nasida: Na hurang roha do hamu, ndang dipingkiri rohamu hamuna, denggan do mate sahalak humongkop na torop i. Unang laho mago sandok bangso i. Alai ndang sian rohana sandiri dihatahon. Alai sintua ni malim ibana di na sataon i, umbahen na disuretkon, na naeng mate ma Jesus humongkop bangso i. Alai tahe, ndada holan laho humongkop bangso i. Alai naeng papunguonna angka anak ni Debata na marserak dope, laho pasadahon, asa olat ni sadari i martuktuk ma nasida laho mamusa ibana. Alai didok nasida ma, unang ma di pesta i so tung guntur na torop i. Marende hita sian Mazmur 77 ayat 4. Dung i onom ari nari asa dapot pesta Paska i, bahat ma Jesus tu huta Betani, na niinganan ni si Lasarus, na sinungkun ni Jesus sian na mate. Jadi dipauli nasida ma disi sipanganon hujuan di ibana. Si Marta do mangkobasi, si Lasarus ma sada donganna mangan disi. Gabe dibuat si Maria ma sahati miak nardus na arga, na so marsaor, dimiahi ma tang ni Jesus. Obukna do dibahen mangalap. Jadi digohi uap ni miak i ma bagas i. Jadi sada sian angka siseanna, si Judas Iskariot, na naeng manjehehon ibana mandok: Boasa so hinadis miak i arga 300 rupang, bahen silehonlehon nian tu angka na pogos? Alai ndada na pogos sinarihonna, umbahen na nidok ibana songon i. Panangko do ibana tahe. Diusung do asiasi ni halak, ai tu ibana do dipasahat tu on. Dung i ninna Jesus ma: Pasombu ma ibana. Ai diparade do i hira tu ari hata tanompi. Ai tongtong do ibana na pogos di tongatongamuna, jala asa ma olo. Tarpatong hamu do na denggan tu nasida. Alai anggo ahu ndang manongtong di hamuna. Intap ni tarbahensa do na niulana i, na manjoloani do ibana mamiahi pamatangku, songon di na mangan. Situtu do hatangku tu hamu, manang di dia Ia diliat portibi on, dijamitahon muse bariba na uli on. Hatahononna do nang na binahenna i gabe baritana. Marende hita sian nomor 79. Dung i torang ni arina i, dibege halak na torop na ro tu pesta i, na naeng ro ma Jesus tu Jerusalem. Jadi dibuat nasida ma angka maremare laho manongtong Ibana huhut manjombo. Hosianna, pinasupasu ma na ro marhite goar ni Tuhan i, Raja ni Israel. Dung i dapot Jesus ma halode sada, i ma dihunduli hombar tu na tarsurat: Unang ho mabiar ale boru Sion, ida ma, rajamu do na ro, marsihundul di anak ni halode. Jala halak Parise deba sian natorop i mandok tu Ibana: Orai antong angka siseanmi, Guru, alai ninna ma mangalusi: Hudok ma di hamu, aut mauhom nasida, manjoujou ma angka batu. Alai dibongot sibolis do si Judas na margoar Iskariot, sahalak sian na 12 i. Gabe laho ma ibana martuktuk dohot angka sintua ni malim rap angka panindangi, manang dia dalanna pasahathon ibana tu nasida. Jala sian las ni roha nasida, marpadan ma nasida mangalehon hepeng tu ibana. Dioloi si Judas ma i. Jadi dilului ma tingki na une pasahathon ibana so sian pamotoan ni natorop i. Marende ma hita sian nomor 23 ayat 5. angka i dipangido roham. Gabe didok ma, laho ma hamu tu huta i manopot sian i. Dok hamu ma tu ibana, tona ni Guru, na dapot nema tingkingku di ho ma ahu husorang, laho mangan Paska i rap dohot siseanku. Jadi saut ma disuhut ibana siseanna dua halak, jala didok ma tu nasida, molo laho hamu tu huta i, pajumpang ma hamu disi dohot sada halak na mangusung aek sahuhut. Ibana ma ihuthon hamu, tu ibana ma dok hamu, di dia do minum inganan, asa disi hupangan hami Paska i. Jadi patuduhononna ma tu hamu minum parginjang sada na lambas, na tipak hinembangan, disi ma pature hamu di hita. Jadi borhat ma siseanna, dibongoti ma huta i. Jadi jumpang nasida ma tutu songon na nidokna i. Gabe dipature ma Paska i, asa dung bot ari, ro ma Jesus dohot na 12 i. Jadi ninna, jadi di na mangan nasida, hehe ma Jesus sian na mangan i. Ditanggal ma ulos, dibuat ma basahan ditapothon tu ibana, diusehon ma aek tu sapo, dung i diburi ma pat ni angka siseanna. Diapusi ma dohot basahanna na tinompohonna i. Dung i sahat ma ibana tu Simon Petrus. Jadi didok ma mandok ibana, tung ho ma ale Tuhan mamburi pathu? Dung i ninna Jesus ma mangalusi ibana, ndang diantusi ho pambahenanku na tu ho anggo nuaeng. Muse ma botoonmu, muse ma botoonmu i. Dung i didok si Petrus ma tu ibana, matua tano, ndang burionmu pathu. Dung i ninna Jesus ma mangalusi ibana, molo so burionku ho, ndang partohap ho di ahu. Dung i ninna si Simon Petrus ma, ale Tuhan, unang ma holan pathu, dohot ma tangan dohot ulu. Gabe didok Jesus ma tu ibana, halak naung maridi i ndang ingkon be burion, ai nunga sude ibana ias. Naung ias do anggo hamu, alai ndang luhut hamu. Ai ditanda do sipasahat ibana umbahen na nidok, ndang saluhut hamu ias. Asa dung diburi Jesus pat nasida, dipangke ma muse ulosna, hundul ma ibana, didok ma tu nasida, ai diantusi hamu do pambahenanki tu hamu? Digoar hamu do ahu Guru dohot Tuhan. Jadi ture do pandokmu disi, ai i do ahu tutu. Asa molo ahu Tuhan jala Gurumuna mamburi patmuna, tama ma nang hamu masiburian pat. Ai sitiruon do hulehon tu hamu, asa dibahen hamu songon na hubahen i tu hamu. Na tutu situtu do na hudok on tu hamu. Ndang umbalga anak somang sian indukna, ndang sumurung suruan sian na marsuru ibana. Molo diboto hamu, martua ma hamu mangulahonsa. Marende hita sian nomor 10. sada sian hamu naeng pasahathon ahu. Dung i marsak situtu ma nasida, gabe dipandok be ma tu ibana: Ndang tung ahu be, Tuhan. Alai ninna ma mangantusi: Ia i na rap dohot ahu manundukkon tanganna tu paringkauna, i do na pasahathon ahu. Tong do nian ujung ni Anak ni jolma i songon na tarsurat hian. Alai marlea do halak na pasahathon Anak ni jolma i. Tagonan unang ma sanga tubu ibana tu hasiangan. Alai adong ma sada sian angka siseanna na hundul jumonok tu ibana, haholongan ni Jesus i, i ma si Hilal si Petrus. Jadi ninna ma mandok ibana: Sungkun ma, ise na nidokna i? Jadi dipajonok ma tu lambung ni Jesus mandok tu ibana: Tuhan, ise i? Gabe dialusi Jesus ma: Ia tusi hulehon na satopik na husonopkon on, i ma ibana. Jadi disonopkon ma satopik, dilehon ma tu si Judas Iskariot, anak ni si Simon. Jadi dung muruk i, dibongoti sibolis i ma ibana. Dung i didok Jesus ma tu ibana: Humatop ma ula siulaon. Asa dung dijalo si Judas na satopik i, pintor laho do ibana tu balian, alai borngin ma i. Songon i ma barita pasion na parjolo.